Je connaissais les goûts de sa cuisine. Le casse-croûte client, le bouillon croque-au-sel, pickles, gras double. Il y avait de tout dans son arrière-tôle de l'autre côté de la courette. On a été voir sa tambouille, sa charcuterie, sandwich, hot dogs, l'Irish stew à la mijote. On a fait tous nos compliments, et sincères, et l'eau à la bouche. On a goûté avec honneur. Fumier, mais pas chien, Prospero. Toute latitude aux amis. C'était habituel à l'époque. Largesse, table ouverte. Pot entamé, pot fini. La table aux hommes et mort aux vaches. De la noblesse dans un sens. Jamais de question. Je serais mort 25 fois sur le tas de clapes et cloches, hors les maquereaux de la Saint-Jean, la poigne à pic. C'est bien la justice que je leur rends à 30 ans et mèche de distance, du geste large. J'aurais bu la tasse et l'urette, je ferais pas l'écrivain aujourd'hui, sentimental. Si je les avais pas trouvés là, cordiaux et tout, ça serait dommage. Je me serais fait prendre par le brouillard, tousser la suite. C'est à leur crochet que j'ai tenu des passes et des passes. C'était au petit bonheur la table en ce temps-là. On ne regardait pas à une assiette. Au Leicester, par exemple, c'était du service perpétuel, du matin au soir. Pas de chichi pour 15-20 couverts de plus ou moins. Toujours des bonhommes qui arrivaient sur les midis à la franquette, on ne sait d'où, frimant les crolons comme ça, des cousins de filles, de la relation, un vague hareng, un rescapé, un bouc, un cave, la manucure, et puis même la nuit à souper, un amuseur, le marchand de bas, le client de la sœur, 2-3 gueules saoules qui s'endormaient à même la nappe, et les tapins entre deux passes à la sauvette, au saucisson, le coup du pouce. Du Haut-Soho à Tilbury, de l'Albert Gate au Leicester, dans tous les garnots du milieu, ça chômait jamais la tambouille. Si ça défilait les gigots, les poulardes, les jambons Chester, jamais un chichi pour la clap. Tout ce qu'il y a de meilleure qualité. Faut voir aussi ce climat, de la torture comme appétit, des fringales à bouffer du chien. Les femmes des heures comme ça dehors, à circuler dans le gel de brume, elles rentraient pâles, blêmes, mortes de faim. Fallait de la cuisine. Nous, rien qu'à promener dans l'humide, on avait déjà du vertige. Il a très bien compris, Prosper. On a fait fête à ses saucisses et puis aux rillettes en moutarde. La gaieté revenait. Virginie avait plus de malaise. On reste un petit peu comme ça, on cause donc de choses et d'autres, on regarde un peu le panorama, ça découvre. On voit pas mal par la baie, la cage à mouches, les docks en face, l'écluse, le pont, la montée. Après, tout de suite les décombres de son ancien pub, le Dingby, celui qui avait fait explosion. Il restait plus que des bouts de poutre, des gravats, des saloperies. Ils avaient rien enlevé encore. C'était sombré comme un bateau, écroulé dans la boue, la flotte. Elle a bien 300 ou 400 mètres, la Tamise, à cet endroit-là. Une beauté d'étendue. Je me sens en train de voir compter encore une fois, encore un coup, ce fastueux spectacle des eaux, à la perspective du trafic. Les paquebots, les cargos qui peinent, crachinent, poumonnent à la remonte, au juste des rives, à précaution des balises, à friser les bouées, coquets monstres, tout pavoisés, cernés d'envol, mouettes et courlis filant l'âme, mouillant ci, là, pétales du ciel au clapotis, et toute la marmaille batelière, tout le fretin manœuvrier, dory, bachot, canot-major, bouchon de marine, à souquer, border, frivoler, tourmenté d'un remous à l'autre, claque au cul, foncé à la mare, à l'écluse, tout aviron, à sautiller, polquer, pirouette, mouille et tourbillon, piaf d'écume, onde à vif. Vous pressentez à mon récit que ce n'est point frêle sortilège, mais redoutable charme nautique. N'allez pas croire, ce serait vil,
que je veux vous ensorceler, vous éberluer pour la culbute, vous mijoter le traître vertige, vous cligner une bobiche aux abysses, vous voir déjà voquer au sable, là-bas défiler, tout gonflé, jeter Southend, au point de l'aube, où la mer déferle la rouleau, allons mon verre, mugi, houle, pam, emporte tout. Oh, trop poignant souvenir, grandeur, misère, charge du large, Dundee, goélette, Cotre à l'embrun, mort les alizés, mort le charme, évaporée cavalerie mousse, au flot grondant à recouvert, adieu Cardiff graille de poisse, belle à charbon bourrant l'écume, adieu phoque-fouille brigantine, adieu vogue libre et de vent, bramant à la mer, ratatine, grotesque embarras, perclus chien de mots, à la niche en chambre, tout est bien ainsi. Chacun sa canaille, bramant au volet, au quai semblant d'île, au bistrot perdu, où la flotte accoste, au radeau sans homme, aux vannes rouillées, au sémaphore borgne, aux mâts abattus. C'est fini la course, mort les embarras, mort les capitaines, baisons nos livrets, inscrits revenants, monsieur le préfet maritime, votre serviteur, mouette emporte au ciel ces âmes qui rôdent, nuages effacés. Ah, je me perds, ah, je déprave, ah, je palpulte au souvenir, narcisse au penchant, louche vache, touche, touche, débite du cœur, silence exploitant. Retournons au fil, au quartier des cartes, page réservée. Je vous le disais, pas très bien d'accord, le torchon brûlait avec Prospero. Il me trouvait énergumène avec mes projets, ma lubie d'embarquement telle quelle, en famille, sans faf, sans bulle, et la mineure, ce cadeau. Allez, était au crime. Voilà ce qu'il trouvait. Tout en rend pas compte un tout petit peu. C'est vrai que je manquais pas de vaillance. Alors tout voit rien. Tant pis, j'insistais. Finalement, il convenait tout de même. Tiens, si t'avais 30-40 livres, je te dirais va voir le soccer Yeovil au canon. Il a des fois un petit transbord, mais pas avec tes 15 thunes. Le doche et le bébé, sa pomme, tout va mal. T'embarques pas la grand-mère. Je me fâche pas, je vais pas discuter. On devait émigrer tous ensemble, c'était convenu ainsi, voilà. Promis, juré, entendu. Sostène, il opinait à fond. Ça l'arrangeait absolument qu'on foute le camp le plus loin possible. Il tenait pas à revoir le colon, ni l'atelier, ni les masques. Seulement, il n'était pas d'accord pour la sauvette en voleur. Il voulait qu'on repasse par le yard, correct, poli jusqu'au bout, qu'on se rende à la convocation. Une vraie idée de cave. J'y mâche pas alors mon avis que c'était de sa part une honte. Quand je l'engueulais violemment, il faisait tout con, il clignait de l'œil. Tu vois pas clair, ma nénette. C'est vrai qu'il avait de la mythe. Le jour lui faisait mal, c'est certain. Il a voulu remanger du gras, une autre portion, une assiette avec du chou. Virginie, de toute la virée, c'est elle qui s'amusait le mieux. Elle avait repris presque bonne mine. Elle riait bien de nos quiproquos. « Ferdinand is awful, darling. He wants a boat for a penny. » Je voulais un bateau pour 2 sous. Un équipage de gollywog, voilà ce qui l'avait frappé. Oui! À ce moment-là, sirène au dock. La pause, 3h30. La soupe. Encore 10, 12, 20 qui déchirent les 2 rives. Ça hurle, la soupe. Mais voilà tout de suite, la foule, ça fonce, ça poulotte les jeunes devant. Les vieux grooms, cloche, ça tousse, ça glave. C'est la ruée. Chinois d'abord, et puis Malais. Ils passent la porte, ils vont s'asseoir. Docker English à chapeau melon. Les nonchalants, tout charbonneux. Les torses poilus, les gros tatoués qui remontent des houilles, crachent au grand vent. Premier assis, premier gâté. L'énorme marmite. 3 hommes l'épaule au bâton, la hisse au comptoir. Morceau du fond tout gras, moelleux, à la farfouille. Tout de suite, ça lappe, ça glougloute à travers le grand local. Ça se rince la gueule à la soupe, ça suffoque de faim.
Les jeunes, ils hurlent qu'ils en reveulent. Les vieux, ils grognent dans leur toux. Mauvais chiqueurs de jurons. Damn Prospero, rascal, dog, man-eater, thief. Et ils voulaient pas ramener le rat. Voleur, mangeur d'hommes, chien, salaud. Tout ça pour 3 pence a penny, avec le thé et le grand confort. Il leur en fallait pas beaucoup. Un rien les mettait en bataille, pas seulement l'appétit féroce, les préséances au rabiot, mais tous les motifériens. Le moindre rayon de soleil, la moindre éclaircie leur faisait des effets tragiques, les tournait à ressort criminel. Comme ils se voyaient mal d'habitude au fond des brouillards du charbon, ils se découvraient d'un seul coup. Ils se trouvaient au jour cru atroce, gueule horrible. Ils se le hurlaient en 4 yeux. Oh yeah, look at your face! Golly, what a mess you got! Ils se trouvaient trop dégueulasses. Ils se supportaient plus au soleil. C'était tout de suite des gnons, du sang. Man-eater! Man-eater! Cash! La monnaie, la note, goulue. Le sifflet qui repart de tous les bords. Sirène, rappel, tout le monde aux soutes. La trompe, ça refonce. Râler au treuil, boum! Dans la lourde, tout s'étrangle. La cohue cède, filtre, broie entre les battants. Les plus tocs, les plus vioques roulent, gîtent au bas du ballast, rampent à la lisse, dégueulent la soupe. Ça pardonne pas aux échelons. Le bosco gaffe, le dernier qui croche. Shitting! Bascule, foutez-moi le camp, cul mou, rayé des contrôles. C'est pas de la risette comme carrière, il faisait la réflexion, Sostène. Je tolérerai jamais. Je pourrais pas, moi, être docker. Je pourrais pas, moi, être bousculé. Pourtant, les flics, un peu, la veille, ils l'avaient traité encore pire. C'était juste de la prétention. Prosper arrive de la cuisine. Alors, ça va, régalé? Combien? 1 and 6. Il me montre le garçon. Pour lui. De nous, il accepte rien. Il s'assoit, on cause. Le garçon s'en va. Il n'y a plus personne dans le local. Moi, tout de suite, je reparle du Digby, des circonstances, du badaboum, du fameux soir, du sinistre. Comment que ça avait éclaté? Je rappelais les détails. Il s'était pas gratté le bourreau, envoyé ça, toc. Comment qu'on avait tous couru à cette sauvette. Et la Carmen, sa hurlement, le lingot au cul. Il riait, mais jaune, le Prosper. Il aimait pas ma plaisanterie. Ça s'est pas arrangé bien. Je voulais parler de l'assurance. Mais si, mais ta gueule. Je faisais l'âne exprès. Je quittais plus. Toute la rigolade. Les circonstances, la charge dans les streets. Ah, je l'amusais pas. Ah, la poêle. Ah, ils causeraient un peu, ma vache. Où qu'ils étaient planqués, les hommes. Encore des questions. Jim Ticket, le bouc, qui était blessé, si je me souviens. Et Beau Jérôme, l'accordéon. Et Cosaque le mince. Où qu'ils étaient tous envolés. Ah, c'est Piaf, mon Jules. Ah, dit la poudre au galop. Il courait pas plus vite là-bas, 300 000 frites à l'arrêt. Je te dis, vérité, la guerre, Prospero, la guerre. Je prenais ma supériorité. Je voulais le foutre à bout. Il m'avait refusé les tubards. J'y ferais pisser le sang. Sostène, il ouvrait la gueule. Il comprenait rien. J'y avais pourtant raconté l'affaire du Digby, l'explosion, la bombe, des fois et des fois, mais il m'avait pas cru du tout. Il m'avait pris pour un hableur. Maintenant, il en restait baba que c'était absolument juste. Si il avait connu Claven, Delphine, les cigarettes maudites, la catastrophe dans la boutique, là alors, il se serait trouvé con. Là, il aurait vu un petit peu ce que c'était qu'un vrai maléfice, un envoûtement effroyable, un vrai drame du tonnerre de Dieu. Autre chose que des grimaces Goa, des contorsions brahmanes hindoutes. C'était pas si loin de nous, Greenwich. C'était pas à 2 kilomètres en descendant la rivière. Je dis river à l'anglaise, comme il y en a d'autres qui se youyoutent.
c'est de meilleur ton. Je vous dis vous. Tout se termine donc dans les flammes. Tu, toi, vous, un jour ou l'autre, ça finit cendre ou queue de poisson. As-tu à toi, à il et nous. Lors les maléfices nous emportent dans l'eau, dans les trous ou le feu. Tout ça est écrit. Je lui expliquais à Prosper. Sostène m'écoutait aussi. Je leur racontais tous les deux la façon des sortilèges. Un patatras, un pataquès, et tout s'envole. Il n'y a que ça qui compte. Le moindre prétexte. Boum! Tout saute. La foudre. Les cieux sont chargés. Le maléfice joue. J'avais vu sauter Prosper. J'avais vu sauter Clapen. C'était pas fini. Il y en aurait d'autres. Aucune fatigue. Ça sautait bien dans les Flandres. Et mille fois plus sec. Et le jour et la nuit. Alors voilà tout. Sa tôle à Prosper. Le Dingby, elle était partie dans les airs avec le comptoir, tous les murs. Pour une petite grenade. Un œuf. Tout le torchis s'était envolé. Ah, dis, tu parles d'un comique. Tu t'es pas racheté la vaisselle. Je voyais pas de piano. T'as pas revu le borochrome? Oh, je le cherche pas, celui-là. Ça le regardait, après tout. Il y avait fait sauter sa tôle. En somme, il ne voulait pas causer. Alors que je conclus. On s'en va. Tu nous laisses partir. Comme tu veux. Pourtant, il était au courant. Au moins 2 hommes du Leicester qui avaient voyagé grâce à lui, en clandestin. Le Victor, avant qu'il s'engage, qui me l'avait dit certifié sur un cargo grec. C'était son blot, les cargos grecs. Les voiliers aussi, la plata, ça dépendait des saisons. Mais avec nous, il voulait pas. Il était buté. Il en faisait même à crédit des départs pour l'Amérique. J'étais renseigné. Il avançait les 35 livres. On lui renvoyait la somme une fois démerdé avec sa fleur, 150 guignes. Jamais une seule fois marron, toujours remboursé recta. C'est dire qu'il connaissait son monde. Mais nous, on ne l'intéressait pas. Une manie à lui, voilà tout. On lui faisait mauvaise impression. Alors vraiment, tu connais rien. Je rebiffais, je voulais qu'il me renseigne. Là, oui, ou merde, bien, finalement. Comme ça, tous les 3, bien sûr. Tel quel, son pognon, son passe. Vous êtes folle, Ferdine. Dit que t'as les jetons. T'es tombé. Il me montrait ma tête. Tu te rends pas compte un tout petit peu. Mais non, t'es un garçonnet, voilà, t'as peur des gendarmes. Ah, les gendarmes. Moi, peur des gendarmes? Quelle insulte! Petit lard crâneur, héros de la guerre de mes couilles, je vous dis, il zozotait, il se tenait plus. Kss, vous passerez par Tilbury, je vous annonce, il faut y partout. Moi, je vous dis, partout la qualité, y a que les canottes, tout ne zappera pas, la boussole, les yachts, tu me comprends, les rails passent la visite. J'y tenais quand même, ça m'était égal, ces raisons. Faut qu'on parte, je te dis. Faut qu'on parte, faut que tu nous adresses. Alors là, tout guignol. Il regarde le cadran. Nom de Dieu, la patrouille. 5 heures, la patrouille. Il sursaute, une diversion. Tu sais pas qu'il faut que je close. Allez tous, foutez-moi le camp. Ah, dis donc, t'es pas poli, t'insultes à présent les demoiselles. En voilà un genre. Merde. Il répond en rage, à bout. Tant pis que je fais. On se rassoit. Mais Virginie me faisait des signes. Elle aimait pas les discussions. Sostène, il savait pas trop. Moi, je restais vissé. Je prenais ça tranquille. On partira pas, Rhédéry, on partira pas. Tu nous diras où qu'il se trouve le joli bateau tire-l'eau. Où qu'ils embarquent tes bonhommes, meurent. Comme ça, bien buse, bien bouché. Merde, voilà ce que j'ai dit. Merde, tout me comprend, morveux, galvaux, deux pissouris. On s'en ira pas quand même. Je tressaute sur mon cul, je m'amuse, je tamponne le banc. Je bougerai pas, je m'applaudis moi-même. Qu'est-ce que j'y fais? Elle nous bouffera pas, ta patrouille. Il voyait le défi. Il mesure, il nous regarde, et puis la flotte, là-bas, loin à travers les vitres, qui coule. La large Tamise. Il nous regarde chacun à notre tour. Une défiance. Il se demande s'il bouge. Il regarde par terre. Et puis mes poignes. Il est félin, je me méfie. Je me touche les poches, je me tapote. Je fais celui qui se fouille, je fais semblant. Guerre à la bombe, que je crie. La blague.
Il sursaute arrière, il est fou. Dis-le qu'il ergote. Les chasse comme ça, il reste fixe et l'étrangle. Je lui montre mes poignes, vides. Six neuf. Tout le monde rigole, je le rassure, il fait l'effort. Foutez les camps. Il se rassoit, il n'a plus de jambes. La crise alors, l'imbécile, la cliche qu'il a eue, de rien. Allez, que je fais, on débarrasse. Mais dis-nous-le, le bateau, on carre. C'est accommodant. S'il dit rien, je recommence. Je trouverai un autre truc. Je l'empoisonnerai à zéro. Fais pas la mule, un bateau, t'en connais assez, merde, arrive. Il se gratte, il hoche. Allez, vas-y, te touche pas, cause, il est 5 heures. Dehors, salopio. Il nous fout encore à la porte. Non, non, Prosper, sois pas méchant. J'en jette une vraie, ça te sert à rien. Je fais semblant encore de me refouiller. Il se connaît plus. Dehors. File-nous un blaze, on déhote, on te revoit jamais. Là, ça va. Il cafouille, il renifle, il sait plus. Mais vous avez pas un fifre où que vous allez? Amérique. Comme ça, tel quel. Rien nous arrête. Jujube est pas parti tel quel, et le lupus, et Villemombe. Alors, dites pas que c'était possible, monsieur Prospero, vous êtes parfaitement à la page, vous voulez pas seulement rien dire, signor Prospero, vous vous caotez. Je lui parle comme Matthew, je le cuisine. Il sait plus, il se lève, il se rassoit, il bafouille des trucs, il se cramponne, il se redresse un coup, hagard. Il pète alors une louffe énorme, ça répercute, ça fait l'écho, il reste con, ahuri sur le banc. Il nous regarde tous, fixe. Je suis gêné devant Virginie, le sale cochon. Sostener le pouf, quelle fantaisie! Je le ferai parler, le dégueulasse. Il se tasse sur le banc, il ne bouge plus. C'est un obstiné. Taillez, qu'il ronchonne. Taillez, merde! On taille pas, cause. Je reste là. Il bouge un peu comme ça, assis. Des petits coups de cul vers son comptoir. Je veux pas qu'il bouge. Bouge pas, Prosper. 1 centimètre, j'y file le siphon dans la gueule. Bon, il remue plus. Alors voilà, tu l'as voulu. Vous viendrez pas pleurer ensuite. Il se décide sûr. Non, on pleure pas, nous, on t'écoute. Alors c'est Yeovil, Canondoc. Dis de ma part, Canondoc. T'es sûr, tranquille, Yeovil, Canon. Je voulais pas de bide. T'occupe pas. Tout vient de chez Prosper. Braille pas à la douane. Passe au mollo. Il prend peut-être encore. Prend pour où? La plage. Dis. Comme ça, tous les trois. Vas-y voir. Je veux qu'il nous monte par la fenêtre, qu'on retrouve dehors. Les mâts qui dépassent. Oh, l'emmerdement. Je le tenais. Là-bas, sur Millwall, les mâts. C'était Canondoc qui dépasse. J'avais des bons yeux. Tout demandera Yeovil. Prosper, il saura tout de suite. Alors, dis donc, c'est un voilier. Tu veux pas la Lusitania? Qu'est-ce qu'on fera dessus? La manille. Je voulais des détails. Comment il s'appelle, ton bateau? Kong Hamsun. Yeovil le skip. Kong Hamsun. Je me répétais. Dis, si on se fait jeter, tu verras. C'est toi qui nous reverras, mon loup. Je lâchais pas. Ah, que tu m'emmerdes, je l'écœurais. Bon, te froisse pas, on court. Je fais passer la petite devant, je sors tout doucement, en oblique. Je claque la lourde, on est dehors. Oust, Canondoc.